Naun joint circular kay asesale el Civil Service Commission y Commission on Election tara itera con el prohibición suporta el un empleyado con un candidato ta corre na eleksyon. Incluido aquí el prohibición usa camisa o t-shirt que taman promote el candidatura de un candidato, forma organización y mga grupo en suporta na un candidato, distribución de mga materiales de campaña y otros pa. Asegun con el Director Regional del Civil Service Commission, Attorney Maysibel Alfaro Sahi, este esfuerzo tamanda acorda con mga empleyado para esta politically neutral. El COMELEC pati el Civil Service came out with COMELEC and CSC Joint Circular number 1, no? And it admonishes or reminds government employees to be at all times politically neutral. So, cosas te taman mean? Or mas bueno ka habla kita, cosa ba what actions violate this circular? So, prohibited el wearing of t-shirts, promoting the candidacy of one, attending caucuses, meetings or organizing, and many others. Puera con este ya reitera también el Civil Service Commission con el prohibition man post, repost, dale comment, man like y man share na Facebook y social media, maga mensahe, letrato o video que ta dale mira suporta itaman promote con un kandidato. In this joint circular, yaman clarify both COMELEC and CSC that maybe liking, sharing, and commenting even will not be in itself as considered as political activity, partisan political activity, as long as it is clear you are not campaigning or expressing your support for one candidate. Bajo na revised rules on administrative cases na civil service, tali el castigo para con aquellos quien viola de un mes y un día para 6 meses suspensión na trabajo para na primer offense. Naakasegundo vez que el comete semejantes violación el un empleado, tiene ya que mandismiss con el empleado na servisyo, incluido na regulasyon aquel mga civil servant puera ya lang aquellos mga elective officials. Además, ya reitera también el Civil Service Commission que incluido na regulasyon el mga barrio oficiales del barangay, siendo debe sila queda un non-partisan. Pero si le kita el del joint circular tabla, except the following officials are exempted, no? The president enumerate, the president, cabinet secretaries and all, except barangay officials. All other elected officials, except barangay officials. Mantatsa lang kayo alya, kay the por si, el barangay officials are considered as non-political or non-partisan. That is why na local na code gayot sedel batas na COMELEC pati na batas pambansa tamen akel the local government code tan 881 tan prohibit tamen kakel konel quad. So incluido na prohibition el mga barangay officials, even if we say that elected ganit sila, elective officials sila, porque man no pwede sila man promote the candidacy of one because they're supposed to be non-partisan. Fuera na mga empleyado de gobierno, oficiales del barrio, incluido también na joint circular, aquel miembros del militar como el AFP y PNP. Además, maskin el empleado quien on leave, covered pa siempre según na prohibición. Crisel Almonía, Dateline Zamboanga.